Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, loto kovi. Potu folofola, ʻEfesō vahe 4 veesi 31. Ko e fakamahū kotoa pē, mo e lili, mo e ʻita, mo e feʻiohoʻaki, mo e lauʻikovi, tuku ke hiki ia meiate kimoutolu. ʻIo, mo e loto kovi kotoa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai, ʻamanaki ke u lea, ka ʻoku ou ongoʻi fakatomala heʻeku faʻa moʻui he angahala ʻo e loto kovi. Ko e ʻulungaanga ʻoku fakatuʻutāmaki, pea te ne malava ke maumauʻi ʻa e nofo ʻa kāinga, pea mo e feohi mo e kaungā fononga. Tamai, ʻoku ou lotu kiate koe he ʻaho ni, ke taʻaki pea toʻo ʻa e loto kovi meiate au, kau nofo mo ha loto maʻa, mo ha loto haohaoa. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Kapau ʻoku ke moʻua he faʻahinga moʻui ko e loto kovi, pe ko e loto tāufehiʻa, ko e faʻahinga moʻui ia ʻoku ʻikai pē ke ne tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui. ʻAho ni, tuku leva, tala mai he folofola, hiki mei ai, tafoki mei he moʻui ko ia. Fakaʻataʻatā hotau loto ke tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea heʻikai te tau moʻua he angahala ʻo e loto kovi. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.